laga Jisu kiman bhal ase. Oh, moi laga Jisu kiman bhal ase. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ami khan sob manu ashish pai kena jabo Isor. Hallelujah. Kun bi yate aha tu khali hath najabo Isor. Apni he ami khan ke bless kuri dibi de Isor. Hallelujah, hallelujah. Ekta hobo, etu time te manu khan sob tu ekta ekta priest ase koishe, ekta ekta pastor, ami bi ekta pastor, apuni bi ekta pastor, enika koi ase na. Aru fire tu ki na, fire tu ki ase koile toh, etu moikhan atma, moikhan laga atma julai kena hodai Jisor ke na, juli kena atma te hodai burning kuri thaka, hodai juli thaka laga na, it signifies na, moikhan laga mon signify kuri ase. Moikhan laga atma juli kena Jisor ke bisaria laga, Jisor nimite piyas lagia laga na, etu laga signify kuri ase etu jui para na. Altar tu ki ase koile moikhan laga mon. Moikhan laga mon tu hodai na, aru kotha para tu thila tak sapa na, tate offering de tu na, tate offering de. Etu putir na, priest para tate hodai offering de. Etu nishina, etu altar para moikhan laga mon tu signify kuri ase na. Na, moikhan laga mon laga refer kuri ase. To moikhan laga mon tu altar place nishina ase. Etu para moikhan laga mon te na, hodai atma piyas kura laga, julia laga, na, Jisor ke bisaria laga fire tu na, etu hodai moikhan laga mon te bukhi kena thakibole koi ase. Verse 13 te koi ase, etu ekdam moribole nidibi, jui tu ekdam moribole nidibi koi ase de. Ketiaba moikhan alag alag bhabana te na, Jisor ke pahori kena enika prarthana kuribole mon nokuri kena, aru atma te nathaki kena mangso rasta te birai najabi koi ase. Hodai atma te mon tu juli kena, Jisor bisari kena, prarthana kuri kena, gana kuri kena, Jisor nimite kam kuri kena thakibi enika. Etu Bible verses para moikhan ke janai di ase. Yate kun khan aji bi ahi kena ase, mon te alag alag na bhabana na juli kena Jisor ke kobo, Jisor ke etu uthai dibo enika ahi kena ase. Moi bi enika bishi ase na, bimar manu nimite, church nimite, ghor manu nimite, nijor bacha nimite, nijor ama baba nimite, friends khan nimite, colony nimite na, neighbor nimite moikhan alag alag bhabana, prarthana te uthabole bhabana kuri kena ahi ase. Moikhan laga mon tu ekta altar na, altar place nishina ase. Etu tate moikhan ki ki juli kena anishe, etu sob Jisor ke moikhan ulai di kena, uthai di kena, moikhan eke logote ekta duita prarthana points loi kena jabo, aru nijor nijor nimite bi prarthana kuribole moi time dibo. Moikhan sob tu ekta ekta na, ketia Jisor laga morom jani kena, Jisor laga atma loi kena, salvation pai kena, na, Jisor laga rasta te birabole, etu alag alag rasta te noi kena, Jisor logote thakibole ketia moikhan mon te Jisor loi kena ahishe. Etu time para apuni tu ekta pastor ase, moi bi ekta pastor ase de. Etu para moikhan laga mon tu hodai Jisor phale juli kena, na, kandi kena, na, prarthana kuri kena, gana kuri kena, fasting kuri kena thakibole toh Jisor laga icha ase. Moikhan nimite bi prarthana kuribole ase, hoile bi etu nokura time te manu nimite ekta duita prarthana kuri dibo. Etu sal ene prophecy bishi para koa tu bishi manu mori jai ase, aru etu hoi ase na. Isor para somoi bhal dia nimite Isor ke poila praise kuri ase. Amen. Kiman jon ahishe, tate piche te bohi kena juta khan toh puria time te bishi ase. Aji saile toh 80 plus nishina ase. Purana laga ghor hoile toh sas bi lobole naparibole laga ase. Amen. Hoile bi Isor toh kiman bhal ase na? Isor toh bhal ase dei. Isor toh bhal ase. Self control. Self control mangibole sikibi koi ase dei. Self control. Nota atma laga phal de self control de ekta ase dei. Amen. Ha, etu ase dei. Etu nimite na, yate thaka khan self control lage de moikhan. Amen. Biya ase koa nohoi dei. Hoile bi, ha, inch dia time te feet najabo lage. Amen. Prarthana kuribo. Yate Luke 16 te, ami khan Luke 16 to ami khan saile, Luke chapter 16, verse 19 para loi kena 31st tok puri kena jaile, ekta dhuni manu aro ekta dukhiya manu Lazarus laga kahani dikhi ami khan, parables dikhi na. To yate ki hoi jai, moi etu sob to puri kena nahibo hoile bi, etu sob te sai kena ama khan ketia jai, etu time te ki hoi, Isor para ama khan laga jiban te kineka thakibole dibole mon ase, etu yate siksa pai de ekta na. Hoi na nohoi? Yate ki ase koile etu yate ekta dhuni manu aro Lazarus laga kahani toh saile ama khan jiban te itya thaka khan nimite ki ase koile etu ekta ama khan nimite etu ekta warning nishina bi ase. Purana kitab ase, hoile bi hodai din notun, notun, notun hoi jai. Amen. Hoile bi yate ki hobo lage koile, etu warning toh kun para tai ke attention nide, Jisu Krista ke paying attention nide, aro dusra khan dukh diktar thaka time te takhan ke nasa nimite toh, tai khan nimite ki hoi jai, tai khan nimite toh etu attitude bukhi kena toh etu sorgot te jabole toh olop diktar ase koi. Amen. Apuni khan kanjus ase koa nohoi. Ha, apuni khan para nidye koa nohoi. Amen. Hoile bi etu system te sai kena jaile toh ama khan la life te itya samoi te ama khan la life te ki hoi, ki hoi ase, aru kot te jabole lage, kinika hobo lage, etu sai kena ahile toh yate enika likhi thakina ase na. Ekta certain rich man thakisile, tai toh etu purana zamana te toh kobole kitia purple dress, purple color toh lagai, etu toh dhun manu khan he laga laga hoi na. Cotton nohoile bi etu lining wala ta ase, amen. Ha, poila ami khan long pant laga time te ami khan la waist laga bitor te lining hali de, amen. Ajikali tu nai de. Aro tate bitor te ami khan ekta chor pocket koina ekta thake. Hoile bi etu ajikali nohoile bi etu lining kua toh enika silk, amen, enika nishina bona khan toh dhun manu khan he lagai bo. To etu lagai kena ki hoi jai, tai hodai din ta laga ghor ki hoi? Esh, aram, party kura laga time samoi thake koi. Amen. Tai dunia te tai sob ase. Isor para toh tai ke sob dise. Amen. Hoile bi ki hoise? Jisu Krista ke tai pahurise toh. Hoi na nohoi? Hoile bi etu pahori toh ki hoi jai? Etu pahori kena thaka time te sob toh sai kena ahile toh tai para khushi khushi kuri kena ja time te niche te ahi kena aro verse by verse sa time te tai laga life toh, tai laga ghor bahar te, amen, ekta dukhiya manu apuni laga ghor te bi bhik mangya manu ahile toh kinika kure? Ki jane? Isor para pathai hobo de etu manu toh. Apuni dukh thakile bi etu manu toh tai ahi kena apuni ke olop manga time te toh ki ase? Tumi thakia toh 10 bhag te ek bhag mangi dia, mangi hali dile bi ashish hobo pare to. God sent kua laga ase de amar life te. Etu janibo lage de. Ketiaba ami maiki moi jon tate eneka etu Plaza Point para loi kena Holy Cross Junction para loi kena etu bata tin ali char ali de thake. Bata char ali de walk kuri kena. Etu time te ki hoi? Dukhiya manu dikhile to ami nathakile bi maiki ke koi 10 taka dibi to, 20 taka dibi to, 50 dibi to ena koi na. Ek sab manu ke dibole nohoi ho, koi thake tai ketiaba to. Hoile bi koi na. Olop hoile bi etu para bi tai ki jane. Etu system de ase de. Hoile bi, etu apuni khan sob enika kuribi wala bi nohoi de. Amen. Ama khan la jibon bi, ama la life te saile moi hodai koa nishina ki hoi? Ama khan la family te bi nijor nijor problem to bukhi kena ase to. Amen. Etu system te ase de ama la life. Ha? Ama khan la life to ki hobo lage koile, kingdom model te thakibo lage. Amen. Jisu Krista to ama khan la jiban te ahi kena, Jisu Krista to ama khan logot hodai ekta saman bhal thaki kena, etu ase to. Hoile bi ketia etu demonic system to ahi jai. Etu yate rich man to ki hoi jai? Tai etu demonic system te jai jai jai. Matlab ki khushi khushi, eish aram, tai khushi kuri khan te. Tai laga etu Lazarus to ahi kena, tai laga table laga tate para gira etu khan bi khabole laga time samoi thakise koise. To eneka khisa to jai jai ase na, hoile bi ki hoi jai, ekdin Lazarus bi murise. Aro etu dhun manu bi murise koise. Tate ki hoi jai? Ama la life, ama la jivan te sai kena jaile to. Ha? Lazarus. Kiman bhal manu thakise tai to. Isor logot tai bi ekta saman bhal thakia na? Tai eku nai, tai logot. Hoile bi ama khan ketia etu puri kena ahe, etu time te sob to sai kena ahile to, meaning te saile to, etia ki ase koile to, etu contrast between two character koa nishina ase de, amen? Ha? Duita manu, alag alag character, na? Ekta rich man, ekta Lazarus. Amen, hoi na nohoi? Duita alag character ase to. Hoile bi etu laga matlab ki hoi jai koile to, etu Jisu Krista para ama khan ke etu parables para kobole mon thaka to ki ase koile to, etu representative ekta, etu jivan te ama khan la life to, ama khan thakia to, kinika manner te thaki ase, kinika character te thaki ase. Christ like character te ase na, Christ like manner te ase na, etu rich man, arrogant, na, khushi khushi thaka, Jisu Krista ke najane kena, khushi khushi, morom nathakia laga, eneka manu ase. Ama khan la life te etia sai kena jaile to, ama Naga la context te saile bi, eneka bishi ase. Dhun khan bi dhun hoise. Dhun manu khan sob to chor kuri kena dhun hoise nohoi. Tai khan bi dukh kuri kena, kamai kena, dhun hua khan bi bishi ase dei. Genuine kura khan. Hoile bi kunuba to letera petera dui number kuri kena dangor hua khan bi bishi wala ase. Na? Ama khan la life te sai kena ahile to, etu ase to. Puila ama khan ba, ama baba khan para koi thake. Ekdin samay ahibo dei, koi thake. Etu 60s, 70s time te ase ami khan ke koa na. Ekdin samay ahibo dei, kiba. Pusna nulai kena khabole laga manu bhorta ulabo dei, koi thaka to. Ajikali bishi ase to. Ami khan bi office te sabi to. Upai nai, ama khan laga sathi bhai khan ke to 12% tax de dibole horai to. Ek mohina te 1%. Ami laga khon pusna ase to. Aru etu 1% to saile to ami laga ki jane? Ami financial te manage kuribole etu te kiba hobo pa to etu te chinta ola laga ase to. Amen? Nubuji to. Tai khan eneka howa to eneka ase koa to nubuji to tai khan. Ha? Isor najana para ase de. Naga manu khan Christian tu Christian ase koi hoile bi Jisu Krista ke log nokora Christian manu bishi ase de. Kali bi ekta manu la ghor jai thakise morning te. Uncle, thik ase na koi kena thaka toh wheelchair te log kurise. Ama la jivan toh enekai nathakibo de. Amen. Apuni itia thaka, itu samoi te thaka time te, apuni bi itu Christ-like character koa la toh, Christ-like manner koa toh, itu apuni logot bi bukhi na ase na? Itu rich man nishina, dhun sampatti iman bishi thaki kena hoile bi kanjus kora koa laga ase itu. Amen. Lazarus toh saile toh, sabi toh tala gao te ekbar itu boil ora nishina kobo de. Amen. Utu bi thaki kena, kuta khan ahi kena ta laga itu boil toh phati kena thaka toh tate lick kuri ase. Dunia te bhabna kore toh, aya, ami jonom nokora he bhal hoile, eneka bhabna kura laga system te ase. Amen. Bhabna kuri sabi na apuni nijor. Aji khabole pai. Amen. Pet bhorta kuri kena khabole pai toh. Pindibole ase toh. Amen. Chat bhal ase toh apuni aram para humabole. Theng te juta lagai kena ahibole paribole laga time samoi ase toh. Khai kena dukh ase de koa toh nai toh. Amen. Toile kile Jisu Krista ke age kuribole nide ho? Jisu Krista ke thank you Lord kobole kanjus kura manu dikhi ase toh yate. Ami bi Isor najana time te toh thank you kobole toh ami bi najana thaki. Maiki khan, bacha khan, buini khan, baba ama khan, na, birthday time te, Christmas time te, alag alag time te tofa ani kena dia time te hoile, ho, koa lagai. Bosta para ami laga muk gola te bitor te hali dia nishina. Ami nimite thank you kobole toh bishi dukh thakise de. Hoile bi jitya Jisu Krista ami laga jivan te ahise, etu time te thank you Lord kobole rukhibole mon nai moi. Kile koile na, Jisu Krista para ase de. 15 sal 6 mahina hoi ase ami nasha pani chutkara para. Hoile bi ami etu para ami healing paise koa la nohoi. Ami bi itya bi recovering addict ase ami bi. Amen. Hoile bi Jisu Krista logot ekta sambandh, relationship bhal rakha para ami etu khabole etu ichha nokore. Ki nimite Jisu Krista logot ami ekta covenant banaise toh. Jisu Krista logot ekta surrender kurise toh ami. Na? Ami nakhabo aji para. Ami thik thakibo Isor apuni logot. Etu system te ahi jaise de. Yate thaka khan bi bohi kena thaka khan kiman jon eneka ase. Aji para toh, na? Oi, drugs mutu toh nakhaile bi, apuni nijor, apuni laga, khali drugs mutu kha de pap ase nohoi toh. Suku para bi pap kure. Hey, hondia para bi pap kure. Muk para bi pap kure. Dikhi kena hoile bi mon te rakhi kena bi pap kure. Amen. Pap kura toh etu ase toh. Khali cigarette, biri, tamul, etu khan khai kena etu pap ase etu nohoi. Hoile bi apuni nijor, apuni laga character, Christ like character koa toh etu ase dei. Amen. Etu nimite apuni laga jivan toh etia saile toh etu Lazarus na, aji suku olop problem di ase. Prarthana kuri dibi de. Na? Yate ketia sai, yate Lazarus pora na, yate 16:23 te koa tu enika ase de, "And been in torments in Hades, He lifted up his eyes and saw Abraham far off and Lazarus in his bosom. Then he cried and said, "Baba Abraham, ami ke daya kuribi na, ami logot Lazarus to pathabi na, aro tai laga anguli para ekta pani jai kena ami laga jiba ke halibole dibi na. Ki nimite ami etu jui para ami bishi dukh pai ase," oh, koina. Verse 24 te etu likhi na ase. Kunuba la jiban te aji enika thakibo pare to. Ha? Right te bi jabo napare, left te bi jabo napare, age te bi jabo napare, piche te bi jabo napare. Amen? Hoile bi etu sob para chutkara pabole. Amen? Blessing pabole to ki ase koile to tate sai kena ahile to ama ki hobo lage? You have to totally surrender your life to Jesus. Jisu Krista logot etu sambandh ekta thaki kena surrender kuribo lage. Ami aji para eneka nathakibo Isor. Ami laga mukh control kuribo. Ami laga suku para etu eneka manu logot eneka kura to. Na, suku para dikhi kena pap kura to sobse biya wala ase. Amen. Apuni nijor, ami hudai koi thaka tu ase de. Apuni nijor, apuni laga neighbor logot kineka thake? Ama aro, ama to muri jaise, 22 te, Isor logot jaise. Pension hoi kena, tai khan satjon, atjon nishina, ami khan neighbor khan ase. Baba khan, uncle khan, aunty khan. To tai khan ki hoi jai, ami khan la ghor terrace to tai khan nimite time pass office hoi jai tai khan nimite. Retirement office. Ama laga phul laga bagicha khan ase tate terrace te. Ama 8 baji adha te bhat khai kena 9:30 enika te baba tai jun opor te ja to sob manu ekta, ekta, ekta kena buhi thake. Aro ketia ami gari ulai kena office jabole thakabo, etu time te ki hoi jai? Etu laga biya, eneka laga biya, eneka hoise, eneka ase, koa laga huni thake moi. Ekjon bhal hobole man etu nohoi kena, tai eneka thaka toh eneka prarthana kuri dibo de na, aman. Manu laga biya biya character assassinate kura toh bishi ase toh aman. Toh ekdin toh moi hala kuri, "Hey!" Koina hala kuri dise. "Sorom nai!" Koina tahan bi sob eneka hoi jaise. Dunia karne prarthana kuri dibi na. Apuni alak bacha khan alak alak jaga te thaka khan etu nimite prarthana kuri dibi na. Underground karne prarthana kuri dibi na. Na? Evangelist, pastor, missionary khan alak alak thaka khan nimite prarthana kuri dibi na. Tumi khan yate bohi kena etu prarthana kura toh sobse dangor wala ase. Oh, etu din piche para tahan ekta tate revival olai. Biya, manu laga biya kobole utu din para stop hoi jaise. Ama khan bi eneka ase de. Tumi yate ahi kena bohi kena, yate uthi kena apuni Isor laga kotha toh prochar kuri nokwa nohoi. Nijor laga ghor te choka te bohi kena jui jolai kena kam kura time te hoile bi, mon te hoile bi, kunuba nimite prarthana kuri dibi na. Aji din bi apuni ke plus one koi kena uthibole dise no. Hoi na nohoi? Kunuba, somebody somewhere out there might be needing your presence. Apuni laga modot lagi thakibo pare, kunuba etu nimite aji bi plus one koi na jinda saas thali dise Isor para. Amen. Apuni laga bodon te khun berai ase, apuni heart, apuni laga lungs, nana kisim toh thik thak ase, etu laga koa nohoi de. Ha, hoile bi na, Jisu Krista laga anugrah para apuni ke aji uthibole dise. Amen. Praise the Lord. Etu ase de. By chance para nohoi, luck para nohoi. Etu Bible laga wachan te LUCK koa toh likhi kena thakile ami lot ahi kena dikhabi, 50 taka dibo. GRACE koa toh ase de, amen? Anugrah koa toh ase. Hoile bi luck koa toh likhi kena nai. Amen? Luck para bachise, Gopal para bachise. Nohoi. Jisu Krista laga anugrah para aji bi apuni khan ahi kena yate buhi ase. I love this family of God. So closely knitted into one. Ekdom sweater bona time te kinika entwine kuri kena enika ena kore, itu system he ase ama la life te. Itu nimite na, kali jaise, enika hobole ase, mon bikhabole la kam nai. Nidikhile bi ek din to aro Isor laga, Isor logot sorgot te log kuribo ama sob. Amen. Itu system te ase de. Hoile bi yate sa to na, yate itu Lazarus para koa to na, aya, ami ke daya kuribi na koi ase to. Amen. Ki jane? Baba Abraham bi etu time te to itu khabi bi kobole bi mon thakise hola. Hoi na nohoi? Hoile bi de na, ama Naga, ama khan to, ama khan hoile to ki jane, ama to itu khabi kobo pare to, never koa nishina na, aji chang koa nishina. Hoile etu nohoi de. Hoile koi ase to na, etu Abraham para bi koi ase to na, are, na? Apuni khan aro ami khan laga majot te ekdom etu barrier toh bishi dangor ase ho. Tumi khan bi ahibole napare, ami khan bi jabole napare ho, koa laga ase toh. To etu system te sai thakile toh ki hobo lage? Ama khan, ama la jiban te na, etu consequences of our actions towards other. Etu consequences koa na, ami bi class 4, 5 te thaka time te etu consequences la toh bishi bhal para jane. Aji nishina school te ekdom thik para sathi ekta ke piti dibo. Ha? Etu piche te toh next morning toh school jabole bhoi kha toh ki kobo? Ki nimite kun ke marise etu la baba ama toh ahi kena thakibo? Hoi na nohoi? Natija toh moja nai toh, hoi na nohoi? Etu system ase de ama la life te bi. Moi la life te eneka bishi hoi toh. Mara toh thik pura maribo. Ha? Consequences toh moja nohoi ama la life te. Najabi, nakhabi koa bi koribo. Thik pura kori kena baba laga khuri kha toh etu moja aro. Kora toh kori dise toh, regret toh nai. Mar kha toh ekbar nimite ase. Eneka la thaka ase. Ha? Baba para ami ke motorcycle kini nidia toh ami dhanyabad de. Muri kena thakibole thakise toh. Kiman manu, etu piche te toh school bi naja hoise moi. Phuslai, phuslai, phuslai kena class 10 pass hoi jai. Jabardast nokori kena ami study koribole ami. Eneka kora 84 te ase de etu. 10 pass hoise, pass. Etu toh degree, PhD pa nishina hoise etu time te. Hulo, 84 te toh ki ase, kun bi ami khan matric pass hoise, ami khan kun bi jana bhabi na thakibo pare. Lekin na, etu system te thaki ase. Jabardast nokoribi study koribole, koi na baba, baba ke hala kore. Arts college te poribole ase de, ajikali toh Kohima College hoi. Etu time te ki hoise je, boini duita ase, bai ase, tahan ke poribole dibi, koi na. Ami ta baba, baba, ami ke ghor para kheta bi kheta nai, hoile bi, ami bi time pass berabo koi na, ulai ja toh na. Henekua la parent la area la ghas khan toh na, ami khan para urai dise. Poisa koa toh time te toh 50 rupees aro 100 taka he thakise. Poisa bachai kena tate humai saise. Hoile bi na, khushi koa toh pa nai de. Mudu toh khai khai kena koilai hoi jaise. Gorom toh. Na? Eku pa nai. Etu poisa taka para, etu poisa taka para peace, shanti, joy koa toh kinibole paribole nishina thakishe ne? Para nai de. Ketia 2008 August 9 te ami Jisu Krista ke bisarise, etu time te he Jisu Krista para ami ke etu shanti toh dise. Dukh, sukh koa toh na, etu sob toh Jisu Krista 2000 sal agte ama khan nimite ki hoise? freedom dise ama ke. Amen. Hoile bi etu jabardast nohoi to. Hey, freely give, freely receive ase de. Apuni la life to apuni free para dibi na. Ai, Isor la. Ami ki kuribole mon ase kuribi Isor. Etu thakise. Ami bi eneka thakise to. 2008 August 9 te khun vomit kuri kena etu bishi maiki ke chalo prayer center bisaribo pala. Jai hoina thaka ase de. Hoile bi na, moribole to mon nai. Ha. Norok te to jabole mon nai. Heaven te to jabole mon. Hoile bi kotha to namane. Isor ke sob to dibole mon nai. Eneka ase na man. Jesus is coming soon na. Isor ahibole sabi to 1976 Fall Revival para itu gana kuri kuri kena chuli bi buga hoise jo. Isor ahi ase, homoi najane, hoi na nohoi? Dangor hoise, bura hoise, hoile Isor to nahe to. Hoile bi na, itu 15 years eneka Isor laga kam kuri kena ja time te na, ami ke ekta understanding dia to na. Ki ase jane? Apuni ready ase na nai? Kotai ase de. Moi kali porsu bi ahi kena koi thake na, family sob to duri kena chalo heaven te jai ase kena jabole nohoi. Nijor nijor laga biswas para jabo de. Yate boha khan. Hoile bi na, apuni la opor te ase, ekta duty ase de, etu bi family sob to jabole mon hoile na, aji para shuru kuribi ghor te. Hey, mota ke bi kobi, maiki ke bi kobi, bacha khan ke bi kobi. Eki kitiaba ami bi na, friends jai jai to. Prarthana kuri thaka na, ami norok te thake na, maiki bacha khan tu heaven te thakile pala, ahi jai thale, ya, kena hobe, isi side te na, letera kuri de. Hoile bi na, itu ase, Isor ahibole ase, homoi najane, ki ase, apuni safe ase na nai pala de. Are you safe? Salvation to paise na pa nai? Itu ase de. Aji morile to ami heaven jai ase. Confident para kobole pare na napare? Itu ase de. Christian to Christian ase koina, Jisu Krista ke najane to ki kam ase? Non Christian nishina ase, Hindu nishina hobo. Itu nimite na, aji para to 6 inchi kujal mari kena ulabole napare nishina, zap kuri kena, zap kotha jane na, zap zap koa laga ase. Enika dhuri kena rakha to Jisu Krista ke na, moribi, bachibi, hawa tufan maribi, earthquake maribi, Jisu Krista ke nacharibo koa laga ekjon hobo lage ama sob. Itu system de ase de. Khushi khushi na, last to sabi to, ama khan la life, ama la jiban sai kena ahile to, ki ase o ama la? Ha, guarantee nai to. Guarantee nai de. Ama la life to guarantee nai de. Ha, ki jane? Aro 20-30 sal aro olop bohi para 56 to hoise na, maybe 60 to punjibo na nopunjibo najane, maybe. Hoile bi na, ami ekta Isor, apuni laga bhal kam kuribole nimite ami ke life dibi de koi. Bhal kam, eneka dukh problem, ki nimite ami bishi bhag nasha pani khawa khan logot, etu seminars khan, camp khan di kena berai thake. To etu para etu khan nimite aji bi etu khotom hoi kena 2 baji para aro TRM te jabole ase. Tate Nagamese church te revival ase. Prarthana kuri dibi de. Ami la maiki moijon logot ami khan satjon atjon nishina jabole ase. Gao mangso te toh humai thakibo, hoile bi na, atma te nohumabi koi ase. Atma te nohumabi. Ketia ahibo najane koi ase Isor. Hey, ketia ahibo najane. Na? Half koi kena rakhi dise hoile, utu baba wheelchair, uncle etu wheelchair thaka bi nai. Ha? Ekdom kya hai koina thaka la manu thakise toh. Hoile tai ke koa na, "Uncle, purana din kineka ase, etu ekbar bhabna kuri sabi de. Tumi para kun kun ke dukh dise, etu ekbar bhabna kuri sabi de." Ha? Bhal bi kuri kena thakibo. Hoile bi kunuba toh apuni laga mukh para apuni bishi hurt kuri di kena ase toh. Enia koina prarthana kuri kena chari kena ja time te tai koa toh, "Chup na, Dusra manu para nokoa, ami laga bacha khan maiki para nokoa bi apuni para koi dise de. Bishi thanks koise tai. Ki nimite na? Misa koi kena apuni khan ke hosla dibole nohoi. Amen? I cannot comfort you with a lie. Because I have to speak out the truth. Hosa to kobo lage. Misa koile to ami bi dikdar ase to. Hoile bi misa koi na ki labh pabo? Hoile bi apuni khan logot hodai din Jisu Kristo to bhal ase koa la to ase to ama khan. Ha? Ama la life, ama la ki jaga hoile bi itu rich man tu bi saile to tai nijor tai itu mangya laga ase to. Hey. Hell, norok te jabole to tai nijor tai manga ase to. Ki nimite tai bi dusra ke treat kora to bhal para treat kora nai to. Amen. Specially eneka para ama Lazarus ke koa nishina ase de. To itu nishina te ki hobo lage ama la jiban te koile hodai din ki ki hoile bi na tai nijor tai laga life te ama khan sai kena jaile to na mura din te bi kobo hoile to itu rich man to ekdom bhal para na perfume serfume sob hali kena coffin te hali kena loi jai na rakhi dise para. Hoile bi Lazarus laga jiban to saile to na kutta bili muri kena hali dia nishina hoisile to. Hoile bi etu sob te sai kena jaile to ama khan la life, ama khan la jiban te ki hobo lage koile to yate heaven laga rich to, amen. Heaven laga rich aru worldly laga rich, etu la dhuni to, dhun to, etu laga ehe ojon kura laga hoi jai to ama khan la life. To hoile to tate ki hobo lage koile to che na mura time te bi alag alag to hoise. Hoile bi ketia tai jon bi after life te jai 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 etu time te saile to Lazarus to bhal wala te buhi thakise. Abraham la bosom te thakise. Amen. Rock of my soul in the bosom of Abraham. Era basa time te etu gana kore. Aru etu rich man to ki hoi? Norok te thakise de. Na, etia koa nishina to dukh pai ase to. Ayale. Etu dangor kotha ase de. Etu finger te ekta drop pani hoile bi ami laga jiba te hali dibi na koa to. Amen. Hoile bi etu sob to sai kena jaile to ama la jiban te na ki hoile bi, ki hoile bi sai kena jaile to torment thakile bi important to ki ase koile ama khan torture nohobo lage na. Hoile bi etu in fact tai nijor etu rich man bi tai nijor tai self inflict kura laga ase to, hoi na nohoi? Hoile bi etu sob to sai kena ahile to ama khan forgiveness to, rich man to ketia ama khan sai thake, forgiveness to mangibole thake, hoile bi tai koa to ki hoi jai, tai nijor tai safe hobole to jai kena tai laga bhai, ami laga bhai pasta ase ho, koa laga suru hoise to aro. Age te to tai puila safe hobo lage to, hoi na nohoi? Hoile bi etu nohoi kena tai nijor tai, ami nohoi o, ami laga bhai tate dunia te thaka, etu khan nimite jai kena kobi na koa laga ase to, hoi na nohoi? Pastor, deacon, alag alag rakhi di kena ase. Tai khan laga kotha nohunile to ama khan kun laga kotha hunibo? Amen. Tai khan para koa to ami bi Isor najana time te to eneka bishi thaka ase de. To tik tik kura khan ghor te ahile hoi jai, misa. So, so, so. Nakaribi. Jai jabi. Good boy thakise to na. Eneka thaka ase de. Ekta aunty ke to ama khan la prayer group thake. Etu aunty ke to etia he aro ama nathakile bi tai chutu ama ase ami laga. Tai ke koi, "Oja Thanutsu, prarthana kuribi de, eneka jaga te jabole ase. Eneka ase de." Apuni laga jiban te na, etu beggar ghor te aha to God sent ase de. Inkar nokoribi. Oi, sob tumi thaka sob to dibi koa bi nohoi de. Hoile bi na, pare. Ani kena ghor te bi bhat bi khabole dibi. Ki jane? Tai nimite etu ahi kena etu khaina last ki hobo pare, apuni nimite toh ki jane? 30, 60, 100 fold blessing bi hobo pare. Etu system te ase ama la life te. To etu sob to sai kena jaile to ama la life te ki ase, ki kuribo lage koile to ama la life te sai kena jaile na, yate koa to na, Abraham para koa to eneka ase de, 29 te. Then Abraham said to him, "They have Moses and the prophets, let them hear them." Amen. Aru bi aru etu rich man para koi ase, "Nai, Father Abraham, na, but if one goes to them from the dead, they will repent." Hoile bi 31 te koa to ki hoise? But he said to him, "If they do not hear Moses and the prophet, neither will they be persuaded though one raised from the dead." Jisu Krista 2000 saal muri kena jinda hoi kena bi biswas nokore aro. Amen. Bhabna kuri sabi na. Jisu Krista ama nimite pap nimite murise 2000 saal agote Golgotha te tai krus te ama tai laga jiban balidan dise koa tu bi biswas nokora khan bishi ase. Naga manu khan sabi de, norok te ja bishi ase. Christian tu Christian ase koi, hoile bi Jisu Krista ke log nokora Christian bishi ase de. Etu te ama khan, tumi hoile bi, ami hoile bi, etu ama khan nathakibo lage. Amen. Ki nimite? Jisu Krista logot ekta sambandh bhal thaka tu he sobse bhal ase de. Loss nai, labh ase. Na? Ki nimite tu etu rich man para tu ama la life te saile tu tai tu ki asile? Tai para tu tai nijor tai laga destiny tu tai para choose kurise tu, rich man tu. Na? Tai hell te jabole tu tai nijor tai etu, tai tate jabole tu tai nijor tai choose kurise tu. Hoi na nohoi? Hoile bi etu saam tu opportunity ekta apuni la jiban te ahibo lage. Aru etu opportunity tu ki ase koile tu ekta repent kura laga. Forgive me, Isor. Ami eneka gulti thakise, ami eneka komjori thakise, ami eneka mukh para eneka koa tu, ami eneka hoa para nimite, ami etu nimite, ami nijor, ami laga life tu ucha kuribole napare. Amen. Hoile bi etia para tu ami eneka nathakibo koa nishina tu ama la life hodai din thakibo lage. Etu ase de, Lazarus nishina. Na, eku thaka nai. Hoile bi moria din te tu tai sob kuch paise tu. Ha? Hoile bi etu dhun manu tu sabi tu sob kuch thakise. Hoile bi moria din te tu tai eku thaka nai tu, kangali hoi jaise tai la jiban te. Na? Gana kuri kena, Bible puri kena, norok te jabo na ki hobo? Ahibi na. Ama la life to etu rich man nishina nathakibo. Dei, hoile bi etu Lazarus nishina ama la life bi. Dusra manu khan dukh thakile to apuni jai kena poisa taka dibi koa nohole prarthana kuri dibi. Dei. Ama la life te etu ase dei. Age te koa nishina tu ase. Pulpit te tu uthi kena prochar kuribi koa nohole bi, tumi ki ase, etu para apuni bi Isor ke mahima kuribole paribo. Amen. Etu ase. Choku bon kuribo. Isor para tu ama la jiban bhal lage dei. Isor para tu ama la life lage dei. Rich man nishina thakibo na Lazarus nishina thakibo? Apuni la upor te ase dei. Etu nimite na? Oi, komjori tu thakibo dei. Hoile bi etu sob tu Isor laga charan te rakhi na ama khan aru Isor logot ekta bhal sambandh rakhibole rededicate kuri kena apuni la life tu Isor logot jabole aji para aro Isor ke kobi, "Do something new in my life today." Etu ekta thaki. Isor, ami laga jiban te aji para ekta notun kam kuribi na, koina apuni koina. Kun para rededicate kuribole mon ase, yate namatibo. Hoile bi apuni nijor, apuni laga komjori, apuni laga problem, nana kisim ki ase, etu sob chari kena Isor logot aro ekta relationship bhal thakibo nimite rededicate kuribole mon thakile hath uthabi. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Aru bi ase na nai? Aru bi ase na nai? Thank you, Jesus. Etu koi kena ama sob eki logot prarthana kuribo dei. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Make something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh. Do something new in